Pues esta nevera es un proyecto que se ha realizado desde el Ayuntamiento de Lemoa. Es un proyecto que lo llevamos conjuntamente y es necesario de la participación de los trabajadores y trabajadoras de la cocina de la escuela y los alumnos y las alumnas del centro escolar. Las personas trabajadoras de la cocina lo que hacen es el traspaso a los tuppers, el termosellado, cerrar bien el tupper y poner un etiquetado que una máquina digitalmente lo saca, y en ese ticket lo que aparece es un poco cuál es el menú de ese tupper, si tiene riesgos para algunas personas que tienen alergia o lo que sea, incluso también la fecha de caducidad. Se meten tuppers y esos tuppers son transportados por los alumnos de la escuela hasta esta nevera. Y en esta nevera, pues cualquier ciudadano o ciudadana del municipio puede venir y coger la comida